Partai Kebangkitan Bangsa menggelar rapat konsolidasi DPW PKB, DPC PKB Kabupaten wan Kota, serta anggota FPKB Provinsi, Kabupaten wan Kota se-Kalimantan Selatan. Kegiatan rapat untuk membangun komitmen wan berdiskusi untuk kepentingan perjuangan partai ke depannya. Partai Kebangkitan Bangsa menggelar rapat konsolidasi DPW PKB, DPC PKB Kabupaten wan Kota, serta anggota FPKB Provinsi, Kabupaten wan Kota se-Kalimantan Selatan, di lantai 2 kantor DPW PKB Kalimantan Selatan, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, jelang kamarian Jumat 21 Februari 2020. Ketua DPW PKB Kalimantan Selatan, Dr. M. Zairul Azhar, ditakuni Prima TV mamadahakan, kegiatan rapat konsolidasi ini rutin dilakukan dalam rangka untuk membangun komitmen. Namun yang jelas dalam pertemuan ini ingin berdiskusi mengenai pengalaman masing-masing anggota wayah berada di lapangan nang perlu menjadi bahasan, kemudian menjadi bahan untuk kepentingan perjuangan partai ke depan. Selawas ini PKB, ujar M. Zairul Azhar, sudah cenderung pada kepentingan warga nang kaya anak yatim, keagamaan, wan lainnya. Namun sabarataannya itu kada bisa hanya dibiarkan, namun harus dikembangkan. Termasuk perkembangan milenial yang semakin pesat di banua ini, sehingga salah satu potensi untuk membawa kemajuan bagi partai. Ditambah lagi dengan kemajuan teknologi nang luar biasa, maka perkembangannya pun menjadi sangat luar biasa. Sehingga permasalahan ini harus didiskusikan untuk mengetahui apa yang harus dikerjakan wan dilakukan ke depan, supaya menjadi bentuk tanggung jawab PKB kepada seluruh komitmen wan warga di banua, tapi sekaligus jua bentuk tanggung jawab agar PKB meningkatkan kualitas wan pengabdian yang bisa diberikan pada warga. Selama ini kan kita memang cenderung kepada kepentingan ya rakyat banyak lah ya, yang di pinggiran kayak anak yatim, persoalan keagamaan. Tapi hari-hari ini itu tidak bisa, artinya tidak bisa dipertahankan, harus dikembangkan, termasuk persoalan milenial, ya kan. Apalagi sekarang teknologi luar biasa, ya, sehingga perkembangan juga sangat luar biasa. Nah, itu sebabnya hari ini kita diskusi kira-kira apa yang harus dikerjakan, mainstream apa yang harus dilakukan oleh PKB Kalimantan Selatan, supaya di samping ini menjadi satu bentuk tanggung jawab PKB kepada seluruh konstituen, kepada rakyat Kalsel, tapi sekaligus juga bentuk tanggung jawab agar PKB meningkatkan kualitas pengabdian, kualitas ya tentu semua yang bisa diberikan kepada rakyat, karena kita di partai berjuang tidak ada lain hanya untuk kepentingan rakyat. Anggota Komisi 7 DPR RI ini pun menegaskan, keberadaan anggota PKB di partai adalah untuk kepentingan warga nang ada di banua ini, yaitu menciptakan kesejahteraan, kemakmuran, wan keberkahan rakyat.